Head inimesed, siin laulu väljakul ja kõigis Eesti kodudes. Vaadake ringi, me oleme kõik siin, kõik. Kakskümmend aastat tagasi tõusis Eesti rahvas üles hirmu alistumise ja alanduste vastu. Rahva vabaduse ihas sai sadade tuhandete ühine hüüd ja ühine laul. Meie vaim sai vabaks. Pool sajandit küürus olnud selg löödi sirgu. Ühisest laulust ja igatsusest sai mõtestatud tegevus vabaduse nimel. Me võitsime ja tegime Eesti taas riigiks. Eesti oskab võita ja meie inimesed oskavad võita. Olgem selle üle uhked, nagu oleme täna uhked, maailma parima Gerd Kanteri olümpia kulla üle. See on lihtsalt võimas, nagu teiegi. Aga tänase öölaulupeo nimeks on märkamisaeg ja meid kõiki palutakse endalt küsida, millal sa viimati märkasid, et Eesti on vaba. See küsimus oleks tabanud naela pead veel kaks nädalat tagasi, sest paljudki meist olid hakanud kõike ümbritsevat meie oma riiki, meie vabadust, meie vankumatuid õigusi, pidama millekski täiesti iseenesest mõistetavaks. Aga nüüd pärast kümmekond päeva õõvastavaid uudiseid ja pilte Gruusiast saame me taas hästi aru, et vabadus ei ole iseenesest mõistetav. Vabadus pole lihtne sõna või deklaratsioon, mille üle võib lubada üleolekut või muigamist. Vabadus, nii riigi kui inimeste vabadus, vajab hoidmist ja kaitsmist iga päev. Vabadus ootab meilt maailma sündmuste märkamist. Ta ootab, et me näeksime endid selle keerulise ja muutuva maailma osana. See tähendab, et meil tuleb tegeleda olulisega ja mitte lasta end eksitada ebaolulisest. Et püsiks inimeste vabadus, peame märkama enda kaasteelisi. Kuidas sul läheb? Kas ma saan midagi sinu heaks teha? Need hoolivad igapäevased küsimused kõlagu sagedamini kui seni. Hea Eesti rahvas! Õigus on neil, kes tänavad Eesti vabaduse eest meie endi usku, ühtsust, meie arukust ja sihikindlust. Aga me peame tänama ka oma toetajaid kõikjal maailmas. Eesti vabaduse taastamine õpetas meile sõpruse ja märkamise tähtsust. Täna täpselt 40 aastat tagasi 20. augustil 1968 jäi Tšehhoslovakkia üksinda, kui võõrad tankid sõitsid Prahasse. Täna 40 aastat hiljem ei jätnud me Gruusiat
üksinda ja rahvusvaheline surve sunni võõrad tangid sealt lahkuma ükskord niiguni. Ei ole üksi ükski maa, võime taas uhkusega öelda, aga ainult siis, kui meil on julgust oma sõprade kaitseks välja astuda. Armas rahvas, me tahame, et Eesti riik jääks püsima. Me saame sellega hakkama. Me oleme tugevad, kui hoiame ühte. Me saame sellega... Me saame sellega hakkama, kui me hoidume vigadest. Esiteks, me peame alati enda suhtes ausaks jääma. Teiseks ei tohi ise ennast petta tühjade lubadustega. Olgu need lubadused kui kaunid tahes. Ja kolmandaks, me ei tohi arvata, nagu elaksime muretus ja lõplikult turvalises maailmas. Kui me neid kolme viga väldime, siis pole Eestil vaja oma tulevikku karta ega oma sammude puhul kõhelda. Vastupidi, me usume oma tulevikku. Me usume ise endasse. Me hoolime inimestest, kes siin elavad. Me armastame Eestit. Me usume vabadusse. Elagu Eesti!